dan u toh kibang lou hel. Athu chu kibang mai thei jongle style u hi na. Te ga tou khom a sei hi Pathen jalouna kai toh kilou ti chu. Nidang a chu Pathen thu kisei le kiding a, i o jong ahoina thei chan a, anemna thei chan a. Ole sopite ho, Pathen ngailutna chu iti lhun a lhu hitam. Hallelujah kiti a. Kihot nem di di ana kisei chu na. Chong chu hoi hi chu. Ahin hitia kitou khom a study together bol kiti hi kei jong kahet kha lou lai a chu. Tia Pathen thusei pa jong khu akiletsah ni ding jong ading hi. Na um dan chu. Atou pum in asei ti ho jong ngen kisei kha hi chu. Chong le min Bible khat ihin simsah ding a jong le, eiho dia dia discipline kinei, kiding in kisim chu. Na. Ahile iti hin gel gel le tulai khang a hi din jong ngai talou hin simdoh nge o ti a na. Um jing. Tabang khat chu hung kikhel hin tin hijongle na hethem u tiuvin. Tuni lha hin Toumun Tapkong houlimna na ana nei u tiuvin. Kipa um in, lai a sopipa Thangboi in jong kipah le thanom tah in a inkot ana hong in. Pathen in phatthei boh in tin, Solchahte bung 17 nasipte a khu ivet a ahile, Jason kitipa chun Paul le Silas chu a in a ana lhunsah in, Pathen thu ana hil jin na, nasatah in phatchompina tampi ana nei e ti akimun. Tuni lhan jong mi hi changcha hijong leu hen, Pathen Lhagao Theng ilou a um in tin, thu tamtah imudoh diu katahsan in ahi. Ole ba, cheu tiuvin, chi sim u tive. Pakai Jesu Christa hung kit ding ahin. Nangho lungkham hih un, Pathen tahsan un, kei jong nei tahsan un. Ka Pa in a chenna mun tampi a-ong e. Umlou hile seipeh pouvinge. Nangho ding mun kagon jou teng hung kit ingting, keima umna naum theina diuva kahenga dinga kahung pui ding nahiuve, ati. Hiche Christian ho jouse a dia ikinepnau chu ahi. Jesu Christa hung kit ding hi, eiho Christian te a dinga atopna, ikinepnau atopna chu ahitan ahi. Hiche ahung tengle, tua ikana ho, igentheina ho, kilangkhin kibungkhanna, kithana, kidouna, engset gitlouna, phatlouna jouse beitan tin. Tale chu jalen tah a Pakai Christa toh ilenkhom diu. Chuchu khovel vannoi pumpia Jesu Christa nungjuite jousen ingahlel pen u chu hiche ahi. Hia chu Seventh Day Adventist kiti hi, ni sagi ni ahin, Adventist kiti hi, Jesu Christa aniveina hung kit ding ngah ho tina ahin. Hia chu Sunday Christian jong hi First Day Adventist tina ahin. Christian jouse hi Adventist akihi e ti jong hi na, iseidoh nom u ahi. Ahia chu Adventist kiti hi Christa aniveina hung kit ding ngah ho tina ahi jeh a chu Christian ho jouse hi Adventist khat akihi e. Amavang First Day Adventist aumin, Seventh Day Adventist aumin ahi na. Hiti chu khat, neo khat, mipi ho het dia jong chu kaga seilang kit ahi o. Adventist kiti chu Christa aniveina hung kit ding ngah ho tina ahi jeh a chu Christian jouse hi Adventist akihi e. Ole hiche Jesu Christa mitheng puiya hung ding, vantil pipuiya gin toh, sumkon gin toh hung ding ahi, ati ahi. Jesu hung ding hitai ti hi iti het thei diu ham na, ati ho. Pakai Jesu Christan ipi asei em? Kidouna thuthang tamtah um intin, ling kihot intin, gam khat le gam khat, nam khat le nam khat kidou intin, kel hung lhan intin, themgao lhem tampi hung sohdoh intin, tengle keima minin hung untin, kei Jesu Christa kahi hung tiuvin tin ti ho chu ihesoh kei tauvin na. Chu jouse chu aguilhung ahitan ahi. Ahile, Jesu Christa hi guhthim a ham, lhangphong a hung ding ham na. Jesu Christa hi guhthim a hung ding ham, ahilou le lhangphong a hung ding ham ti pa hi na. Seileu hen. Chulai hin ivet ahile, Thessalonica thot nina, thot khatna bung 4 chang 16 a hin. Ijeh inem itile Pakai amatah ogin toh, vantil pupui ogin toh, Pathen sumkon gin toh kithoa vana kona hung kumlha ding ahi ti chu. Sumkon amut ding ahin, guhthim ahi thei pon ahi, Jesu Christa hung ding hi. Chu demdum a hung deh ahi na. Hia chu vantil jousen sumkon a hin mun a hung ding hu chu ngaingam hilou ding ahi. Guhthim hithei naisai lou ahi ti hi, chulai hung mudoh utin, abana chun, Jesu Christa hung hi Thuphon bung 1 chang 7 a chun, ven meilhang lah a ahung e, mit jousen ama amu sohkei diu, ama tenga sun ho geiyin jong amu diu ahi. Jesu Christa ana tenga sun ho jong chun na, Jesu Christa hung hi amu diu ahi ti chu. Jesu seinom u chu michonse hon jong amu sohkei ding, michonpha jong amu sohkei ding, mu theilou va hung ding ahipoi, Pakai Jesu Christa hi, ti ahi. Ahile nidang lai a chu kihil u chu ipi ham, guhthim a hung ding, michonpha ho bouvin ahet diu, amu ding u na. Michonse ho chun amu thei talou ding u. Michonse ho chun ipi ham ti hetlou diu, ahivanga kiholmona um ding. Lahtou ding, tua eiho chang itou jong hi. Khat lahdoh ama le dang se chun iholmo ding u na. Ti tabang in kihil u chu chu ahithei pon ahi. Ahile rapture ham second coming ham Jesu Christa hung kit ding hi. Bible in Jesu Christa hung kit ding hi, mitheng puiya hung ding ati hi, rapture ati ham, second coming ham, na. Gasim u tive, achung khu. Hitabanga chu Christa jong mi tamtah chonset suhmangna dinga, khatvei kitohdoh ahitan, aniveina a, chonsetna beihela ama ngah jing ho huhhing dinga hung kilang ding ahi. Hoilai a hung kilang ding? Vanlaijol a. Hiche vanlaijol a hung kilang intin leiset achot lou ding ahi. Aniveina pa hin. Chuteng le mitheng apui ding ahi. Hiche leiset chon louva, vanlaijol a kona, amitheng alon khom chu Bible in second coming ati ahi. Rapture ahipon ahi. Bible hi Genesis a kona Thuphon chan sim leu chun, hiche RAPTURE, rapture kiti thucheng hi kimu lou ahi. Ahivangin vannoi leiset mite ho chun rapture, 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 rapture kiti ti kit kom ahi na. Hichu tujan in heleu hen kanom in. Hiche English a hi gasim u tive. So Christ was once offered to bear the sins of many, and unto them that look for him, him shall be appear the second time, ati chu na che. Second time, ati chu. Second time, second coming. Aniveina a hung kilang ding ahi, chonsetna beihela ngah ho chu ahung huh ding ding ahi ti chu. Mitheng kila, mitheng puitou kiti hi Bible chun second time, second coming ti ahin, rapture aumpoi ti jong hi. Chomcha na seidoh nom. Hiche chu doh nom u me khat te ho. Rapture ti hi mithengtho te lak to ding hi tho lou mo gen dan. Hi tho. Ahivang amahon rapture kiti hi. Bible a khu rapture kiti lou. Kiti lou, um lou. Hi kigen lou. Hiche mihem semthu ahi a. Bible chun second time ti hi la. Second time. Appear, be appear, the second time. Second time, second coming. Second coming. Hiche second time teng le chu. Hiche ei pao a hi, ei Thadou pao a chu na. Aniveina a. Oh, akhatveina chu Bethlehem a hung peng hita na. Tua aniveina hi mitheng la hung ding pa khu. Vanlaijol a hung kilah ding, mi alon khom ding pa khu. Aniveina ti chu. Second coming. Vannoi hin hiche chu second coming ahipoi tiu chu. Hiche chu na, akikhehna khat ahi. Oh. Le. Mitheng puiya hung teng le, michonse ho iti diu ham. Na. Mitheng ahung puidoh teng tah le michonse ho chu iti diu hitam, ti pa chu thudoh um tah chu na. Nidang lai a chu eiho, michonse ho chun, ngaina banga bazar kai, twikhai thingpo um nalai ding, mitheng te lahtou a um ding na. Lahtou lou chengse chu angaina banga khovel a um nalai ding ti iginchat u chu. Hiche chu ahilou dan chu Bible in asei ahi. Hinga sim u te. Pakai nikho chu gucha banga hung ding ahi ti chu. Anikho chu ati chu, Pakai chu tilou ahi chu. Modi Churachandpur a hung ding ahi ti, anikho kihelou. Hung chu hung ding ahi. Ahivang anikho kisei theilou. Kati Modi hung ding jong hi, gucha ho hung ding kisei bep khe ahi. Anikho kisei thei poi, itiu tabang a na. Pakai Christa hung ding nikho hi kisei theilou, gucha toh tekah chu. Oh, ahivang ahung ni le chu iti ding. Ahung ni le chun van ho chengse, ging lul lul a, kitolmang hel ding, thilbul chengse, meikouva, jolmang soh ding, vannoi leiset le asunga um na kitong jouse jong kavam soh khel ding ahi. Ahung ni le vang chu koi hetlou mala la, van leiset kavam ding ahi ti chu. Na, kavam soh khel ding ahi. Hitabanga hi thil jouse hung kisumang ding ahitah jeh in, itobang dolhama nakigot diu akhoh tai. Nun le khan, thenna lam, Pathen ngaisahna, Pathen hung kitna ding nikho ho ngah jing le sunai jinga naum diu ahi. Ahung lhun nikho le van ho chengse meiya kouva vamhel ding, thilbul chengse jong meiyin akah a jolmang soh ding ahi. Second Peter bung 3 chang. Pakai Christa hung ni le chun, michonse hon mulou mala la chu, michonse ho chu atha ding ahi ti chu. Leiset kichai, second time umlou na. Mitheng lah ni le mitheng ho chu vana puitou tan tin, michonse ho chu atha malama koi ding ta chu. Leiset kichai ta. Oh, itia chi chu seibe nom um mai. Leiset le, leiset tho um ding le, tuisuhget ti ho lei ho hi. Chu tuisuhget ho chu kihe talou, mi vang um talou ding, building ho um talou ding. Abon a vam ding ti. Van le kang chai ding. Ajeh chu, Jesu Christa hung ni le ling kihot ding. Leiset song ho pohkeh ding, building ho chim ding, na, leiset chu tah kiling duldul jeng ding, na. Chea chu bon a akah vam ding ahi, ati chu. Akhuti le, michonse ho chu iti hin ta ding. Kithei lou. Ele, hoilang, Bible a dih ahile. Hoilanga chu michonse ho chu bayal kai ding, thingpho ding, um ding, ngaina banga hinkho man kit ding ho um thei lou chu. Hiche theory chu Bible polam ahi ti chu. Bible kihilna hilou na. Ahile Thangboi chu ipi nasei nom um a? Eiho nakihil dan, kikah ka, kikah ka. Eiho hin Bible a, nakihil uve. Bible hi kichehpi hia, tama tam dei mo, tam be dei. Chea chu, eihol ten eimudoh diu ahi ti chu. Eihol lou te chun mu talou ding ta chu. Amu lou ho chu meidil a che ding ta chu. Hia chu hol ngai chu. Pathen thu hi. Meidil kiti hi. Khovel hi mai lou ding mo. Ole. Che ga ve kit u te. Pakai Christa hung ni teng tah le michonse ho thi ding dan chu. Dan beipa hung kiphondoh tah le ati chu. Dan beipa ti le. Dan thu um tapoi. Dan thu le thu lou hi tapoi ti ho hi. Dan bei ho hi chu. Tah le Pakai Jesu ahung kitna dinga, hung kilah pai a, akam sunga kikhongdoh hui a atha a suhmang ding ahi, ati chu. Na, asuhmang ding ati chu. Atha a, ati chu. Pakai Jesu Christan michonse ho chu atha ding ahi, ati chu. Na, Bible verse ijat chom chom hi. Ahile, Pakai Jesu Christa chu ahung ni le chun, mithengte chu lhana kona hung thoudoh ding ti chu, na jiva Thessalonica a chu. Hiche hung thoudoh ho chu, thokitna masa changkha ho ahi tauvin na. Thokitna hiche ni aumin. Hiche thokitna masa a pangkha chu anunnom in atheng e. Thi nina na chung uva thu anei lou ding. Pathen le Christa thempu a pang uva. Ama toh kum 1000 lengvai a pohkhom diu ahi. Kum 1000 alhin teng Satan akihenna kona kilhadoh ding ahi ti tau tin na. Jesu Christa hung ni teng tah le athou masa ho loi chu thokitna masa changkha atheng tonsot hinna chang ding ho chu ahi tauve. Hiche thokitna masa thoudoh ho chun Pakai Christa toh, Pathen toh, amaho Pathen le Christa thempu hiuva kum 1000 chu vai ahom khom diu ahi ti chu. Kasei dan namat them nauva. Mithengte chun na, Christa toh Pathen thempu hiuva, thempu a pang uva, kum 1000 lengvai a pohkhom ding u ahi ti chu. Na, vaihom ding. Kum sang vaihom hi koin ahop ding ngai nei sei ji ve ho hin. Kum sang lenggam atiu, kum sang vaihom atiu hi. Opi nangin koite a dan na ja? Mi hon asei dan a hin la. Israel chate hi Pathen in angailut ahi. Israel chate itin chonse jongle Israel in kum sang lengvai an. Christa Messiah hung ding. Christa chu Messiah ahi ti ahin kisan ding, sosa thotho ding. Israel gam a kum 1000 lengvai ahin pu ding. Israel ten kum 1000 vai ahom ding ahi tiu chu, mi ho hin na. Israel te hom ding kisei lou, koi ham lai hom ding chu. Hiche thokitna masa a pangkha ho chu anunnom in atheng e. Thi nina na chung uva thu anei lou ding, Pathen le Christa thempu a pang uva. Ama toh ati chu Pakai Christa toh na. Kum 1000 lengvai apoh khom diu ahi, ati chu. Jesu Christa toh, Pa Pathen toh, thokitna thu masa mitheng ho chu na. Amaho chun, vai kum 1000 apoh khom diu ahi ti lai, Juda te kilang lou ahi chu. Thokitna masa chu. Thokitna masa kiti chu mi pengthah, Jesu Christa pengthah dihchat a lhan a ana kiphum ho khu na. Hiche ana phum ho khu, Pakai Christa mitheng lah hung ni le, lhan a kona, a o ajat ding hung thoudoh ding u na. Hiche chu ho jouse chu thokitna masa kiti chu. Amavang Jesu Christa ahung nia atha ho loi chu, michonse ho loi chu na. Ajou teng tah le thokitna nununga hung thokit ding. Thokitna ni um. Thi ni um. Michonse jong thokit ding, michonpha jong thokit ding. Amavang avangpha. Michonpha ho, mi pengthah ho chu thokitna masa a hi hung thoudoh ding ho na. Thoudoh leu le thokitna ni, avel nina te kha chu. Thikit ding. Athikit, thikit ding. Gotna pe ding. Ole. Sim lou. Pastor Pu Tenden. Mithi te ho hi, lhan a bang chan na um le, hoitah a thokit ding le tahsa in ngot lou a bang. Kipa me. Thi thei diu, thi thei chu thi thei lou a. Mun mang thei chu, mun mang thei lou a kaitho hi ding tia. Ana mun diu hita chu. Mun deh deh leiset kitho, kiso ding ta chu. Tahsa ngong ngong. Chi chu Pathen in ahin jop kit ding. Mun mang thei lou dinga akaitho ding chu. Chi chu Bible sei ding. Mihem hung soh kit ding ding le. Ha? Mihem hung soh kit ding. Pathen in akaitho kit ding. Thupi tanna alutna dinga na. Chi chu hin alai. Mihem soh kit ding. Amaho chu mihem soh kit ding, chuphat le gotna pe kit ding. Thi nina, ati. Kiphonna, kiphonna ni ma. Tua hi ithi pau hi thi khatna hi ana. Michonse hi le hung thodoh kit u le thi nina, meidil a le lut le hung hing kit hi u chu. Na, chi chu. Kichehna chu na. Hin sim u le ei, hante pau chu. Bung 20 chang 4 chu na. Thokitna masa a telte chu ahampha u. Thokitna masa a telte chu ahampha u. Athiangtho e. Jete chunga chun thi nina thu himhim anei tapon, Pathen le Christa thempu hiuvin tin u. Ama toh kum 1000 vaihom khom jo tanau. Mi pengthah ho. Na, Christa pengthah a na thi ho chu. Jesu Christa mithengpui a hung ni le, lhan a kon hung thoudoh tauvin tin. Chia thodoh chu thokitna masa chang kha ho hi ana. Michonse te thou nailou ding. Michonpha ho bou thou ding. Na, i thokitna masa chang kha ho chu, anunnom ui, atheng ahiuve. Jesu Christa toh Pathen toh, Christa le Pathen thempun pang uvin tin. Kum 1000 vai apoh khom diu ahi, ati le. Thokitna masa thoudoh ho chu, Jesu Christa tahsan a pengthah a thi ho chu hi a. Amaho toh chun kum 1000 vai apoh khom diu ahi jeh a chu, Juda te Israel te kilang lou. Pathen in sei, Bible in sei kha lou. Amahon kum 1000 vai hom lou ding. Oh, eihon ihom diu. Pastor Pu Chila dong ko ken. Israel te hi bangtin chonsetna ni le, lhagao hukdam um ding ahi ti kigen khang na mai chu mo Bible a. Um lou. Ya hu, ka simdoh kha chim chu. Ita isimdoh u chu Israel jouse huhhinga um ding ti khat um ding. Chuchu ahile Israel kiti chu koi ham ti chu ikhol chil u ngai ta na. Israel te chu le agilou um tho deu chu ma Pathen nam te. Um e. Ai, nam te le hi jeh a chu concession a chu. Um lou. Pathen in khantum neilou. Deisah tum neilou Pathen in na. Chu khu ipi ham tile Israel kiti chu Pathen cha tina ahi a na. Gentile iti ahile, chidang namdang Pathen helou tina ahi a na. Tua, man chu Israel te theng chau chau, Juda te chau chau hilou chu mo. Adang. Tua khulang Israel langa Israel kahi ti ho khu. Lhagao lama Gentile hiu chu. Pathen helou. Jesu Christa helou. Khuti le, Pathen namtel ahi jal a chu huhhing hi dik lou. Hilou ve, hilou. Hilou. Kei in het dan a dia, sim khan a Israel chu Pathen namtel ahi. Israel te chu, Israel le huhdam a hung dou ti dan a ka. Israel te chu achonset uva huhhing a um thei ding a songa seli ngailou. Balaam ho jong Israel te hi a Pathen adalmang, Saul ho jong Israel te hi a Pathen adalmang na. Achonset uva leng David jong achonset a hile thi ding, koi jong thi ding. Israel te hi vanga Pathen in mo huhhing hilou. Tua hi namtel hitalou bu. Adalhah hita. Peter in, hitin agen. Hichun Peter chun agen pan a, Pathen in mi deisah chom aneipoi ti diktak in kahe. Chule namtin laka kole ama ginga diktak ta chu kipah lam ahi. Ole. Chuchu hi, i topic u chu sei jung jung u tin na. Pathen hin teltum, deitum, deisah tum, ngailut tum aneipoi ti hi het diu chu. Eiho in Israel te chu angailut tum ahin, Israel te ana kisan u le eiho hi Jesu i chan jou lou diu hi ta sei u chu. Dih mong mong lou hi chu. Oh, Jesu Christa hi asemsa mihem te jouse dia hung jo hi chu. Asemsa mite, eiho hi jolcha hilou piuva. Ama semsa kihi a. Oh. Hia chu Pathen chate mong mong ihiu chu eiho jong. Ama ikipom uva hile original ihiu chu. Tulai thusoh toh kilou thim hi gasei nge. Mizoram ten, Mizo hi tuma dang anilou, na. Mizo kani in ti chu Mizo in ni mai lom, ati thong uva na. Koima Israel chom beh, Pathen adeisah chom beh umlou pi a. Pathen cha kihi ti jouse chu Pathen cha hi jeng. Ne them nau ve. Chua chu Pakai Jesu Christa hung ni le hin na. Mitheng pui a hung ni le michonse ho chu ita um ding ahi ti chu. Leiset kavet le ahom keu, van thamjol jong athim e. Molsang ho kavet le akithing un, thinglhang jouse alon lele jeng ui. Mihem khatcha kamu tapon, vachate geiyin aleng mang tauve ti chu. Leiset hi ahom keu a um ti chu. Pakai Jesu Christa mitheng pui a hung teng le, mitheng vana kipui ta ding na. Michonse ho jouse chu thigam ta ding na. Leiset hi ahom keu, agong bei hi di ta. Oh, leiset hi koima um talou di ta chu. Chuchea chu, lang hi gasim doh le hen hitin asei. Ipi a chu ahom keu a um hintem leiset chu. Na. Ajeh chu jou a kasei. Pakai hung ni le kavam suhhel ding ati a na. Peter in asei chu la. Mitheng pui a hung ni a chu na. Mitheng kipuidoh ta, michonse jouse, ahal vam a dalha chu. Na, hia chu leiset hi ahom keu, football tabang ahi jeh a chu, lei ong, bottomless pit kiti khu. Hiche among ko bei, among bei kiti pa khu. I leiset pa hi among umlou hi chu. Hita len na leng jong le ta leng le, tuti len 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 jeng ding, among umlou na, round ahi jeh a chu. Hiche a chu bottomless pit ati chu. Oh, hiche leiset hi ong hom ati na ahi. Ahile sahem melchihna chu iti le kihom ding hitam. Pakai Jesu Christa mitheng pui a hung doh le na. Mi jouse athi gam ta le sahem melchihna iti le kihom ding ta ong. 666 iti ho chu. Na. Eiho chun mitheng kiladoh jou phat le, sahem melchihna 666 ahin hop ding ho. Tale chun loldoh khang hung um ding na. Hahsat khang hung um ding atiu hi chu. Chutia Jesu Christan mitheng aladoh a michonse atha gam ta le iti le, sahem melchihna chu kihom ding hitam. Na. Bible chun. Hiche gasim leu hen na. Hinla akhon ni geiya thohlhum keiya chu huhhinga um tei ding ahi nai, ati chu. Matthew bung 24 chang 30 a chu. Pathen chate chu akhon ni chan geiya i thohlhum kei uva. Loldoh ding chan geiya tua hi i dindet uva ahile na. Mitheng lah a kipang pan ding chu. Tuhin BJP in, hung o, in neinu ha. Oh, aphai, aphai. Nang umlou kah a, Pathen thu kana sei, hung tou. Sei thu lo ko la sei. Tam dai e. Pasal pu. Hilchet ding tam dai. Ai, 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 doh diu chu. Doh tai doh diu chu. Hia chu tuhin BJP ten na vetsah nan. Tribal ho jouse, Christian te jouse hi Hindu a na lut diu ahi. Na lut lou uva ahile, hilai na chen thei lou diu ahi, in ti tau hen na. Na ti a. Hindu a kilut soh kei le tuhin vangam kikai thei de le. Kai talou di ta chu na. Chia chu tua engbolna hung lhun jongle, Pathen thu a i din dan cha kheh uva. Thi nga mai pen uva martyr i chan u le bou. Mithengte lah a chu kipang thei pan di chu. Oh. Tu hi loldo khang hi chu. Tu hi martyr khang. Pathen thu na dinpi ngam ding ham, ka dinpi ngam ding hinam? Na dinpi ngam lou va, adih nai e, hijongle na ti a, houbung upa na kichat a, mi na haosa na kichat a, ahile, ading ngam lou, loldo ngam lou na hi ta a. Pakai Jesu hung ni le, avah chun na kholih ding, mitheng lah na pan thei talou le ta chu. Tu hi chu, loldo khang. Thudih het pa chu tua hi i dinpi ngam ngai na. Chuchu i dinpi ngam lou ahile, martyr a kithi ngam lou kihi ta a na. Chuchu, thi cheh cheh ding tina hilou pi chu, ahivang dinpi ngam ngai na. Chuchu, ahung hi e. Chule koi koi ahin, Christa Jesu sunga hou ngaisah a, hin nom jousen, bolsetna athoh tei ding ahi ti chu. Christian dihtah jouse chun bolsetna i thoh diu chu. Oh. Christian ten, khaini raja talap kova neh lou di hi, na, Christian ten. Neh lou di. Chuteng le, Christian ten cholngah ni man di hi, ati le, midang ho chu, hilou ve thodoh ni man diu hen ti di. Na, jat jat hung um ding, Bible te kitoh chan a chon kigu jouse chun, bolsetna thoh tei ding ahi ti chu. Ipa nang bolsetna thoh chu. Nang jong Pathen thu dungjuia na hung chon ahile, na hung chon uva ahile, veng ho jouse bolsetna chan diu, na hot diu chu. Kitoh thei talou. Na, mi chon chon in chon nge iti vang le chun, mi toh kitoh chu. Ahile pastor pu, ngom le chep tiang hi, neo pen in, ei su kin kigen ta le mo. Ngom le chep khaini, beri ti to tiang hi, lhagao lam hin khu hi. Asu boi kha dem, asu boi kha dem. Ba kha tin a gen le. Gen jol pe tua mo. Ole kipa me. Thiang thei ding. Vangam kha chu neh le don hi chu. Adam le Evi jong chun neh lou ding kiti khat a neh lhon jeh a chu chonsetna lha lhon jeh a na. Christian kitim jou lou chu Christian dih hilou chu. Raja khaini talap kova paras tui bu kiti ho na. Kani number 4 kiti ho jouse hi Christian ten i bol lou hel ding. Ipi jeh in Christa jal a i pengthah tah jeh a. Hiche hi bol a nga jou lou ho hi Jesu Christa ngailutna lhasam hi uva chu. Oh, itobang in gen them u jong le. Asuboi di. Kai thei lou di. Ajeh chu, na tahsa u chu Lhagao Theng chenna in ahin. Chuchu na suhset uva le ken ka suhmang ding ahi ve ti chu. Kipa me. Thil khat in sei nge, ole. Heu gu jong gucha, sai gu jong gucha i tiu chu na. Hotel number 4 ne ho jong ane. Raja ne jong ane kibang. Pathen mit mu a. Raja ne ho toh, Raja mom ho toh, number 4 kikap ho, Pathen mit mu a kibang. Heu gu le gucha, sai gu le gucha ti chu. Evi jong chu theiga ne a chu na. A lhagao bouseh polam a deldoh hilou pi chu. A lhagao le a tahsa kigom a, Eden hon polam a Pathen a deldoh ta chu. Na, hi lhagao a suboi hi chu, neh le don hin. Oh, hia chu Christian kahi tia, neh le chah theng lou lai chu, i kigel phet u ngai chu. Tu i damsung uva hi. I damsung ngei ngei a, khup a dilsu a Pakai. Tahsa hi nangma Lhagao Theng chenna ahin, hiche hi ken ka suboh boh jing nei panpi in, then na hinkho ka man jou na ding i ti teitei ngai. Hiche neh le chah in ima suboi lou pi chu. Ti ho hi, pengthah lou. Pengthah ji jong helou. Na. Ipi ham jong helou he chu. Ale, moksa le lam na. Eima kigen thian ko mei mei. Gen thu mei mei. Moksa le lam na. Hale ga kai son u te o. Thenna ti chu na. Ve hin nan ma. Presbyterian hun tiang ho hun le, kuva ho ai thai oi mo pastor hun tiang ho. Thai ma ma e. Ju le vak tep jat jat au chu kham do ai le. Khamna bol tiang hi do le bang ma ati poi ti. Gian se. Je a khu Lhagao Theng jao lou. Bible in na. Jukham vangam kai lou hel di he ti chu. Na sim doh khau ve. Ga sim doh te. Hoilai kisun ham ti na. Doh ngai chu. Ga dong tong bu. Hoilai. Hoilai kisun ham. Na doh nom ha, na doh diu ha, na doh lou diu ha. Nong na du, nong na du. Jukham vangam kai lou di he ti chu hoiya um ham pho lou te o. First Corinth. Adon cheng chu le kham ei pui ma, khamna adon lou ai le ti ei cha chu. Ang pan gin na chu ma adon hun ti ngo. Chu ga sim u te. Che na. Gucha ho, neipop kilou se ho, jukham, JUKHAM na. Jukham ho, mi hanse ho, mi chomhat ho khatchan jong Pathen lenggam alo lou hel ding u ahi. Jukham hon jong Pathen lenggam alo lou hel ding ahi ti chu. Ahile hiti chu kasei chu khatvei hi. Chu kati. Ei. Ma pa so. Don ngal a kham le lo wa chu. Bang ma a boina um poi ti um au chu. Ti u chu. Ja kilep ju. Juda te tabang hiu chu. Nil hat, kilep hat. Amu mei mei a Pathen gel kho, alungthim a Pathen gel kho lo. Kilep le Pathen in chu gel lo chu ma. Dei dei lo. Hia chu, Christian duda lo hiu chu chu chu. Oh. Christian duda. A thu chu khe vang wo tho hi ta ngam ta gen thei lo ai chu mo. Am nan chu kinil nil thei. Don leng le ka kham lo le bang ma. Ka su poi poi Pathen jang dan tiang a gen poi mo. Ahi dok poi. Tia pang loi um a ki ta. Gule gucha sa, gule gucha. Tun ken neo cha ka kicho ka, ina ka kol de kol ka kidon chun. Bang ma a su se poi. Chi, chi, sim te. Chi, sim te. Ngai chiang chu mei veu. Ma. Juchi tui tah tah ducha hi in na. Khon sunga khu kitun cheng chung min nal hiva athol lha ji hijongle na mit in jong vet dan ati chu. Ju hi mit a jong vet lou ding ti chu Bible. Oh. Tua holoi chun, ka kham po, ka kham lou po le ati a na. Bible chun vet jong vet dan ti chu. Ei, Gangte pau ga sim doh ti. Proverb bung 23 chang 31 a na. Teng le tua na sei banga chu. A edik a don um a mo. 23. Tulak don mei mei ho. Kam pa vai jot. Chang 31. Chu, chetna lam chu, ang tiang a poi. Ju hi asan lai tak le khon a, aji anat lai a, alun thah joi joi lai. In le en kin. En kin ti chu na, veng ve hin. Don mai lo, en le lo. En tin na lai. Hia chu mi khat hi, Thadou kisu kol khat um chu, ju don chu. Ma hi. Cha chu ken jong, ju kham vangam kai lou ding ti chu ti le. Ama chu ipi sei tam, pu kei vang kha behseh in ka don phat le ve ong ka ve hi e na ka kham ji hi e ti chu ama hi. Ka kham ji hi e ti na. Ahile cha chu, ahile ve ong ve hi na ti chu la ti le. Ka ve ji poi, kha behseh in ka mit ka sina ka don e ti ken chu. Tua chu mo. Tu chu gen kit lai mo. Asan, agen a mo. Tu nan ju kang le tam kit ta mo nan chu. Cha chu, i hil di dan u chu na. Na nop nop don uvin. Keiho vang Pathen thu a um ka jui diu hi. I ti diu ta chu. Pathen. Ju kiti hi chini um a na. Ju hi chini um a. Chol kiso to, kiso lou. Chol kiso ho chu alcohol kiti in na. Cho chu vet jong vet lou ding, don jong don lou ding. Ama vang ju chi khat chu don thei, ei vang kham lou ding ti. Ipi ju ham. Mor khu hapta khat tabang i bil le na. Mot khu hapta khat chu ama ngon in bil leu chun, hung jun in tin ju nam jeng ve ta. Na, juice, grape juice kiti ho. Theitui ho. Chu jong khu i hadoh na le kikham ahi chu. Hichu, na sunga dam theina dingin, ju themkhat khat don in kiti pa khu. Wine kiti ho khu. Theitui ho khu na, hichu. Hichu heu te. Ole. I topic u chu na mansah tauvam? Chai heta sei chu. Bolsetna thoh ding ti chu Pathen mite ho chun. Ahile lai hin ipi asei em tile, keima jal a min nabolset, nahuhset uva chule, nangho douna jou thu le thugilou ijakai naseikhum tengule, anunnom nahiuve. Hitobang tah a hi, nangho sanga masajo themgao ho jong ana bolset sau ahitai. Kipah un, thanom uvin, vana nasan diu kipaman tampi kakoi e, ati chu. Christian dihtah chun genthei athoh ding, seiset athoh ding, muda athoh ding chu. Oh, tulai Christian te Pathen miten imusit louva, ihouset louva ahile, Christian hinkho chu kilang nailou tina ahi chu. Ahile ma pa. Kachom gen kit le ma. Mipi o chu Pathen o e ti kiti ta chu ma. Tam khat a khun. Koi hon? Le kati chu thudik chan ve ma. Mipi ten adik lou le, adik he ti uva ahile, mipi o chu Pathen o ahi ti hung sak kit tau chu. Kei chu adik a dik in kapang tai ma. Ahile nang cheng chu adik lou a napan ahile, mipi o chu Pathen o ahi, an ti kit nau khu, khu adik thei di. Jou thu chu, chu dih thei lou. Adik in kapang, kei chang pang, kei panpi ding talou ma. Ahile adang cheng khan adik lou kha. Ha, bek an bek uva ahile, adik gol an gen ta ma, adik pa kha adik lou suak sak in ma. Ahile thil asei nge. Noah khang lai chu Noah te inko a changa pang uva na. Adang jouse pang khom uva koi joh dih joh uva. Noah te. Kipa me, Jesu i het diu. Noah te thusim chu ipi dia kisun ham tile, eiho kihilna di chu. Tulai a mi ane kit nau chu khat, adik mama le le. Diklouna hung kithugol ahile, hichepa akithugol te kha adik gol a hung ma, pang jou talou, adik pa kha lek than. Hichu mipi o ahi an, chu Pathen o ahi tia hung le pan. Hithei lou, hithei lou. Adik gol a hung, achang pan pa, adik pa kha kilang jou talou ma. Hiche thu chu anat dan toh gen ahi chu. Chea chu thi chan gei in pang uvin ati chu. Nachang kei u hijongle thudih chu tuh uvin ati chu. Oh. Atam lang lam di chu, hiche lai khoa kicheng a mi hi, Sunday a kikhom a kei cholngah ni kaman ding pi chu kiti ho hi. Pathen tahsan jou lou lai ho kihi chu. Pathen i tahsan a chu ichang kei hijongle din ding ahi chu. Hilou, ama seina jong hi ana. Pu James jong hi na. Achang kei a ding jeng chu. A upa ESC lamkai chu. Pathen thu toh kituh lou houbung ahile. Diklou tah a kituhna tam e ta chu mo tulai. Adik khat chi jou. Tua hi na. Adik lou. Sopi. Gola kipong chi me na gam ahi ka hi. Me ta. Adik khat na podok go ten mo, podok thei talou. Chi adih i podoh pa chu Bible a hi ding. Semthu ho chu adih e ti thei hilou. Bible a pa chu dinpi ding ngai na. Chi chu ngai. Tua hi i gamsung u hi, thupi tan ni le Pathen in thu ahin ten teng tah le, nang ipi dia cholngah ni naman lou ham, nang ipi dia vohsa naneh nalai ham ti. Ka gam u hi ti ti a, dimset a, sonlam ding inei thei lou diu chu, ajeh chu. Witness hi chu, hiche Pu James hi. A upa ESC leader hi chu. Na, chat jong chat thei lou chu, neh jong kihol thei lou. Ahivang ka Pathen thu chu dih e ta ding hi chu. Ama hun a kimu lou an ti dan i copy diu chu. Hiche chu, hiche chu witness hoi tah chu. Upa khat in ma, upa. Satan number kihom le, a number chu le, i lungthim i piak lou le bang khok dem. Ti hung hi kit na upa khat. Oi, su. Numei ho, numei ho kisei sa na, ka lungthim ka pe lou po le, ka mutpi mei mei po chu bit. 666 number chu le, i lungthim i piak lou le bang khok dem ti a pang ti ka het ya lai chu. Ai he. Adik jong na dem. Adik la. Adik. Tua pa sa pa ya. Ni le sa tin. Zon ti le la ka lungthim ka piak lou. Taksa. Ka u. Lunghang hin ka lungthim mang ka pe poi. Ko um dan chu. Ko po tiang in ka ni le bo lai. Ahile, number 666, laleng le, kalungthim kapek lou le, ti hong gen noi le mo. Ama kai jing la mo, amipi chun bang gen ta ta. Ti chu chu. Kihilna dihlou, kihilna chavai na, kiti ho. Kati chu Pathen thu a discuss. Dia chu, dia chu. Lai khat dik kisa lou hile le, adik a dik gon a hung gen a, jui ding ngam gon a hung gen khe tam ye ba mo, boi nai ba. Jijeh a chu mit du kin mit du. Pathen thu a le um sam lou mo. Gen thim jeh a mo. Ahile mo, pastor pu. An le, jina ma chung. Heng, heng, khoi he. Nao piting lou lai numei ho sutha ho hi bang tiang na gen e, Bible ho na kigen. Nao sutha e ti o. Khat ngam tah a bol bol lou mo. Khat cha u le hi lou. Chu jong hi, thuten them chu Pathen um a na. Vana kona het them hi a. Nao chu suhlhah lou va hile, anu thi lo thei ding um ho chu. Asuhlhah ngai ta na. Anu sanga chu. Ti tabang khat um thei. Ahi chu mon sun lam a sem um le kihe ta lou. Na. Pathen het soh kei chu Pathen khut a um ta chu. Eihon kisei thei lou na. Ama vang nao suhlhah himhim chu ase chu. Pathen in phal lou chu. Oh. Pathen khut a koi tau te. Ivang le kai le. Chonset le bol lou in. Nao kivop sak da me le, thak sang chun mo. Chu chu hi di chu. Thak thei chu a gen bo hung hi chang e ta mo. Suhlhah chu hi thei mong mong lou na. Kasei banga chu danger position khat um chu la. Cha chu suhlhah lou le nu jong thi ding mama hi ta ho chu ahile. Cha sanga chu nu kidei jo chu la. Na, ti tabang khat chu. Kum 20 lang hung kivulai ta. Tulai a chu mi to mai le mi sung na ba kai mo. Adi ai cha na nao chu le adi bang to. Cha le nao li man ko ko ta le sumang le. Ni pa cha nui bang. Na chu, cha le nao tamtah nei a, ama adei lou bol a, etkol jo lou a, aum sang sut thak chu, athim ko joi ti loi ngum ki tau mo. To loi pa gen ti la ngai chu. Ama hon sun lam a sem an cha le nao tamtah ko nga le gup lam kita to nei be kita le sut thak mai lou le kivah lou pon. Kivah lou pon tin chule khovel phat a pu hen. Ama adei banga ken. Cho yo se Pathen khut a vang um ta chu. Pathen thutan them pa chu i ei lopi diu ham na. Kihe ta lou ta chu. En dot na cheng cheng hi, Bible a kijih lou le tamtah um a. Bible a kijih lou. Mi khat ni te le, kisem van gam, tam ta chu mo. Van gam i kai phat le mo. Lalpa Jesu Christa i dot ding hi le, i kisit ngai. Dot ding hi le, Cha chu Bible a um lou ho hi na. Ipi ti sei tam ti le, Bible hin hita sei chu. Ga sim doh ti o chi thu, i khat chu. Deuteronomy. 29. 29, 29. Pakai i Pathen un seidoh louva aselguh thil phabep aume ti chu. Pathen in aseidoh louna. Aselguh phabep aume. Amavang danthu eiphondoh peh un. Eiho le ison ipah teuvin tonsotna anit diu ahi ti chu. Danthu ho vang hi aphongdoh in. Thil ho hi na. Phondoh lou selguh anei nalai e ti chu. Hicho chu vangam ilhun phat u le. Aselguh ho chu na. Idoh diu. Lalpa Pathen uva hi a. Thil sukna ta um ho vang chu, danthu tin cheng i jui theina ding uva, kumkhua, eiu le ison teu ahi. Vasanan Mose lhan chu tua kihe lou chu. Lalpa ita chu banga thupi lom lom chu alhan kihe thei lou ham. Van lam a idoh diu tia. Tua hi Mose lhan kihe lou chu. Chu banga thupi chu na. Mi lakh 20 lang kaihoi pa, leader hoi pen chu alhan kihe lou chu. Chule Jesu Christa lei le van sempa, huhhingpu chubanga lenpa chu, apen nikho kihelou chu. Pathen asel chu. Eihon tua hi asel ho hi isem thuthu uva, Christmas iti kit uva. Christmas iman phat u le chonsetna inei lou kit u. Apen nikho chu ana koi meimei vang le chu, Jesu sanga apen nikho thupi jo ti ta. Chu chu Pathen asel chu. Na, ima thiam chu na. Christmas um lou, Christmas um lou. Ima thiam na ve sei dan u chu. Thil kisel gu ho chu. Christmas um lou. Bible in agen doh lou chu. Gen doh ni um in ati chu. Ama khut a um ta. Agen doh chang bou hi ho ahi chu. Ahile cha hi pe, tu hi loldoh khang, thohhahsa khang ahitai kati chu, tu hi chu. Christian tamtah ISIS hon Muslim thingnoi mi lol atan piu chu Christian hi a. Tua hi martyr chang hiu a chu. Loldoh khang na. YouTube a ve leu chun na. Tamtah kap liu a lol atan piu chu Christian ji chu. Chu hi martyr khang hi chu tua hi. Hitia chu koi hijongle, kamin jal a in le lou, sopi u le nao, nu le pa, cha le nao chule gam leiset geiya dalha jousen ajat 100 cheng amu be a tonsot hinna anei tei ding ahi ti chu. Na, Christa jal a hi dalha ngam ngai chu. Koi koi ha dalha ngam ngai chu. A in jong adalha ngam ngai. Ajeh chu haosa hi a Pathen thu hoitah a anin a le haosa hon adal doh ngai ta chu. Hung jam doh ngai. Asopi ho jong adalha ngai, anao. Anu le apa jong adalha ngai chu cha le nao. Lai hi aji kijei tho ha. Aji jong kisei jo, ga sim ti ho ka chu. Gam leiset jo. Christa jal a hi, aji acha gam leiset a u nao te ho dalha ngam ngai e ti chu. Tua chu kati ka pastor ho kakichai ti mei mei chu pensan thei lou chu. Inei nu na mat them na. Ahile mo, pastor pu. Kole, asopi him, asopi nu him, anu him, chate him, gam him, kamin jeh a taisan ta, ale ajam him, kum sot in la. Aji jao lou hi na. Aji acha kiti khat jong kasim doh kha tabang kahe da. Ale. Aban che tau te, ale kichai hi tam. Kichai ta hi. Kasei nom chu. Ita ji kichai ham. Chipa hi lou khat hi. Chi na. Akichai na hi ta hi na. Hia chu isei nom u tuni lha chu na. Pakai Jesu Christa ahung teng le hin, mitheng ahung pui ding ahitan, michonse vang atha adalhah ding ahi. Chipa chu ahi chu. Ahile iti dan a kathilbol chu tilou khat ha ham tai bo.